tātou tāpua i atu i le tual tamā, le alo ma le angang pa ia. Tumo watu ia ia te oe, lo lava vi inga, whaavavau lava. Lo wanga ngai, ia e whaamanua tu ia ioa. Mea mawhoi o i te tonu ia te ia whaamanua i lona suafa pa ia. Lo wanga ngai, ia e whaamanua atu ia ioa. Au a foi nei ngalo se metasi o ana me alofa. Le nganga o le whaaftai. Le nganga o le whaamanu. Le nganga o le vi inga vi via e ai le atua. Ma whane ne ina le suafa o le atua. Awa ana se anoa na ao anga le lei. Pene i tātou te lea whai ma le tae ao i whagunga le lei. A le alofa le na o le atua. Wa mwhai ai on tātou whiloa. E ui a o lunga o penga te whailang. E peitai o maua lunga le hao ina o le masina i lau soifua ma le tātou ola. Fo i le o le vi inga i le atua. E whaavavau lava. Fia leo le nganga i whaawhiloa. Tātou te tai ao pasta ui papu marwhatua i a tiana. E tai nane fo il komiti ao. Le au tustusi marwhatua. Te o loa marwhatua. Sua io sunga tai mta ngā ruenga fia. E tai nane foi lau whi ngā ruenga stofia le atu. Ia e a le lava loa. O le ngā ruenga le atua le lolangi atoa. Mai ai maunga te tele se io i maunga iti. Alo ma whanau tala vau mara maa losi o ngā ruenga le atua. Whātalo whātulu ni tae au suafa manu maa lo Jesu Keriso. Tā lofa lava. Le whaiwhanu whangalo ina, i la tau am whaiona, fia pe whafonga, ma whalongo, ma tāpua i ma mafuta mai tae au te tasi. Tātou sauninga o leo tae au, ma whawhia na aiona, tufi tau whao, ma whasoa, ma tufi, lea fionga lea tua. E saunia whatasi tātou, i le nā tae au e matala i le langi e fio ma tātou mtai. Fatalo fatu le suafa man malo Jesu Keriso ni tae fo. Talofa la. Ale taina tatu sauninga le tae au ni tae au le vi inga le tu o sauni. Pua ngā lea langa Ua le maua se suru whainga Le langa langi wa whasaua ina Ua le se while mumoni Uso le aso tauwhi Na o Yesu lo walini O le tane whawhi tauli Na te leo ina oe ma Uke asawa mai le whini Tau ia wha Pe ani mai leo fita O le papa le whauatanga O le mano le la fitanga E mamau mauni le ala E ifo vanua e mama mapapa Ua le ai se vai e puna Ua vevela foi le tua wha A oa i e se tau te poto E manu e le sami la loto E whetuleni mai o whaingata Ma leita mai o le tia polo Na o Yesu lo alii O le tale whawhi tauli Na te leo ina oina Sawa mai le fini E tali tau ia wha E ani mai le ofita O ye le papa le whamatanga O le mano le
tauli na te leo leo ina oena ukea sawa mai na fini na tali tau ia ia fa e ani mai e ofita o ile papa le whamatanga o le mano le la fitanga o ile papa le whamatanga o le mano le la fitanga o ile papa le whamatanga o le mano le la fitanga. Lo mātou tamae o ila langi. E vi ia masanga tu mawatu ia te oe lo lava vi inga e whāwawau lava. O leo ai whānua lo ngu. Malau whānau whātatali ni tai a fōu. Mai se fōi o le whai unga o le ni vai aso. Le whaile no mātou ngungu pe o maa mala au. Ai mātou wāla langa masanga vi ia pe oe. A wā o lo alofa. E whapena o na mātou mau ai le ola ma le malosi ma le manuia. Sau ni ai mātou a lata lau to e fio whalua mai. Whaftai lea tamai lu wanga ni leiru lātou soifua ma le mātou ola. Whaftai foi le nia vanoa e whaio na mātou whilo ai lunga o te penga te whailangi. Whaftai foi lau tala le lei e whai anu whasoa ina la upu. Whaftai le ia wangelu whaftai lu wanga angpa ia. Whaftai sili le wala pere e suke riso ma le tāu langa tongi ola. Whamule mole whamangalo so mātou whale tonu i oluma. Mātou tatalo le iau whamulu ianga le atua e ala ilu lava swafa Yesu. Mai lava le mātou teitai si o lavi seo pito i titi. Si leo whamulu ianga le atua le nita e aru whawhalaina lau whiong pa ia. Na ialu male mana lau upu whapenara mātou mau ai le malosi. Ele ngata le atua e mātou tatau ai. Ai mātou tutu ma whata tali tai a fau te fio whalua mai ai. Whamnuia le lau mea whinga luenga le ni tai au whamnuia le whafonga lulu. I lo lava swafa Yesu. Amen. O le la unga i le swafa o le atua le tama le alo ma le angāpai. La Mose whiau pupua mo tātou le ni tai au. Mai le leo tai au. O leo tū o le masina ne o ki topa. O le atua moni e tōtasi. A le autu o le ai aso le nei fast fulmatasi. O le atua e ou le mana ma le malosi umalawa. Ai ar whiaula mo tātou le ni tae au. Le aso se fulu ma le ono le nei aso wharaile. O ke topa lua afe, lua se fulu. Whapearo na whamtalaina. O au o le a lefa ma le o meka. O lo o soifua e ona le malosi uma. O au o le a lefa ma le o meka. O lo o soifua e ona le malosi uma. O whetawina le o le tusi o whalinga. O mau aile nei whiau. Whalinga le mua alona whaiupu e valu. O au le a lefa ma le o meka. O le a matanga ma le ngā taanga. O wheta lai mai ai le ali o lo soifua. Na soifua foi. O le a fio mai. E ona le malosi uma. O le tusi nei e whalinga. O le tusi o le whalinga Yesu Keriso. Na tuina atu le atua ia Yesu. O na whaari le Yesu le angelu. O na whapena le o na tuina atu le angelu le au na le atua o Ioan. Ina ia mawhai o na tufa atu i e kare sia le atua. Le alawa manino le tae au nei le whiau whasoa mai. Whai mai o au. O Yesu lea. O au le a lefa. Male o meka. Luinga o le atua whai mai. O ia o le amatanga ma le ngata anga. Le ngata foi lea. Aua manino i nei. Ua whetalai mai ai le ali.
o lo soifua. Na soifua foi. O le afio mai. E ona le malosi uma. O le atua na le te awauna iai ma ona iai. O le atua na ia amataina. E le aiso na ngā taanga, e le aiso na amatanga, e le aifo iso na tupuanga. Ai o le atua fore na, e na te toe whai wina, le ngā taanga meu. Lea te whatali ai, lea o whita laile fio ngā le atua le tai au nei, whai mai o lo soifua na soifua, e a fio mai. Ai o le mea sili o le tāua, whai mai o le atua le nā, e ou le malosi uma. Ono inga o le mana, o le pawa, o le pule ao i mea uma. Mona o le atua soifua le te awauna, ma tātou tau tua iai, o le atua le nā toa tasi, e iai le pule i mea uma. E iai le pawa, e iai le mana o mea uma. Whawhiona i loa. Wana ona feta lai au le atua, i le whawhanga, ma le whawhawina, o le langi ma le larolangi, ona whai a lea mea uma. Se iao ana tumu ai le langi ma le larolangi. Se iao ina whai a le tangata, o e maha o mai tātou, i le whatusa pa ia o le atua, ona mānavala i le mānavaola, le e te soifua ma o wola. A whai lana ma whai le atua. Ona o le atua na ia amata na ia whaiu. O le atua e soifua. O le atua i ai le pule ma le mana. Ma le malosi uma. Na ia tatala ma whaabaloa ina. Ma maelua ina. Le sami ula ula. A e whaasao eno na nu. I le matautia o wharao maana au. Aisea. Leanga o le atua e pule i mea uma. E pule le langi ma le larolangi. E pule i lau soifua ma lo wola. E pule i mea uma. O lo ia te ia le mana. Ma le pawa. Ma le sili sili ese umana. O le mafuanga foi na mafua i ona tuua. Ma mawhaia i le atua. Ona tu ualo na mamalu fase kina i le langu. Ai a fio ifu. Ma wha maulalo te isi i angelu. Ma toi wha maulalo te isi i tangata. Se ia iwa ia na avea ma polonga. Ma avea ma tangata anga sala. Aisa, le tau langa tōngi yola nana whaia Yesu. Yesu le na ia matamea. Yesu fore na e iai no ngā taanga mea uma. Le langi ma le langi le soifua. Lona soifua atoa. Na ia sasa e lawe aia i oe mahau. Le tangata soifua. Langa o le atua e pule ao ao i mea uma. Whawhion tātou loa. So ela tu si fam sino fitu. Am sino alon tapu fitu. Tala malino mal tala mautinoa. Ile taua na tauina e tangata e tolu se lau po fita e tolu se lau. Male au taua mitiana. Fai mai e pei o leo noni o le sami le toa tele e le fai fita uina. E o ai ka mela ma tangata toa. E matau tia to tele. Ai fai mai fai upu le lua sfuru. Fa masino le fitu. Ona ili le au pu e au e tolu. Mala atou ta ei kate. Ua u foi sulu i o latou lima tau anga vale. O pu foi o latou lima tau matau. E ili ai. Ona latou ala langa atu ailea. O le pelu a Yehova makitiona. O ina tātou te iloa aile nā whamatalanga manino ma le mauti noa. E le whalango lango le atua i se toa tele.
po se malosi, po se poto ma se ata mai o tangata. Ai sea, leanga o le atua na ia whaia mea uma, o e sila fia le atua mea uma, o ia te ia le pule, o ia te ia foi le malosi. Paual me mana oile tu. Pe wha mata e te tali tonu. O ia o le atua e pule au au. O ia o le a lefa mane o meka. O ia o le atua soifua. Maha o le a fio mai. E pule au au ia I mea uma. Vai la tātou ni tau tia ni mea. Vai mai wa le isi lima. Le sulu. Ai le isi lima. Le pu. Le lima tau ma le lima tau anga vale. E o le sulu le silima. Ai le pu le silima. Ona halea. Ona langa lea. O le pelu I ofa ma kiti ona. Ona tau lea o le atua. Ma au o pongi sa. E whapena whare soifua lea. E te soifua ma uola hai. A whai e te tali tonu mai whatua tua mai whalangolango. O le atua e pule au au. Pa wale mea o le solu lo lima. Tau nga vale. Ma le pua le atua e lo lima tau. Le solu le atua. Le athionga pa ia le atua. E ili le pu. Ina ima whai ne langona e tangata uma. Ma mawai le mahalosi. Ma tau ai. Ma whinau ai. Ma lātou I loa ai. Le atua e pule au au I mea. Ona malu malo le ngā ruenga le tu. E whapena foi pe amosu o vanoa. Ne whaita wina le al tala mātang o fie. Solo ia o pāi e riko le pule le atua. Sina Yosua, tau poe onu. Mua se ia o le lima. Solo ia o pāi e riko. Whai mai whātununga le angelu le ona sen mai e le atua. Ia Yosua ma le au tau. O aso e ono tau te whata milo ai. Whafore au pā. Ai e riko. Mai le aurua yaso se ioa. Ai aso wharoile le aso ono. Tasi whata milo sanga. No lore le aso fitu le whata milo re whafitu ta milo buli. O na ili lore le pu. Mlatou la ngona ai le pu. O na latou ala langa ai lea. Hai vai le whaipu elu sumar fitu. Mai na matua solo ia I lalo pā I riko. Ma wala o mai ele nu. Ma whao matia ai. E Yosua ma Israelu le pelu. Ai sea. Le anga ele aistanga tai whaina tū. I le sila whanga le atua. Le anga o le atua re te awauna iai. O le atua na amata. O le atua whaina te whaiu. E pule au au ia I mea uma. O le hare poto le ata mai I whio tangata. O le halo na mai mano na mahalosi mano na ata mai. E pao a pule ale atua. E siri ese a pule ale atua. Le pao ale mem na oile atua. Ia e taritonu ma e whātua tua. Le whātua tua na e te whalango lango ai le atua. E perusu taspa. E momu. Le whātua tua na e te whamoe moe ai le atua. E te mauti noa ai. Mea e nei mawhai na e vai. Ai te taritonu mai whalango lango mai whamoe moe. E mawhai ai le atua mea umai sea. Le anga e pule au au le atua I mea umai. Pea ona ia whai ale amtanga ne langi mana lorora. Whape nā whoi na ngā taanga. O ala whawhita auli o soifanga. O a wha mai, o a ti ngā, o a whainga tāre la tātou uima o tātou sa whali ei. E pule le atua I mea. E saunia e le atua. Pea ala saunia e le atua. E au ala whainga o fia, ana whalo loa o toto mose. Vai lua sa mi lula sa vali ma fia lu. Fa pe na fo sa nia ele tua me. Po ako viki fa fita auli ma fa mai ese mane ma tau tia fa mai oti pe tau ala lang. Me se me fing tai le tu. Ai sia. Na fa mai le oni mo
mua le ona li mar fai po fa a wao ila to uma e fa nau mai le tua e manu ma lo ila to le la lang o le nei foi le manu ma lo e le la lang le o lo lato fatu tua la na fu anga na mai le tua fa dinga tu miras fai pe fitu a o le manu ma lo e na te maua me uma e fai fo iau mo na tua e fai fo ia mo watan ta ua la o tātou i loa ma le tātou ngā lue whātasi ma le tātou tautonu ma le tātou whātua tua i le atua leo whetalai tai au nei na soifua ma o lo soifua o ia o le atua ma losi le atua i ali pule ma le mana le a lefa ma le o meka a mata i le atua e whaai u fo i le atua o mai leo le vaenga e rua whiau i tātou opo le ase upo Yesu e whai uina ele ni whiau ni tai au na le suela tusile ma reko na se fulu haun fai upo e fast from the limo to feita win wa fo yo le atali o tangata na le sawo ia ina ia au na tangata ia te ia ai pitai ia au na o ia fo ina atula na ola o le tongi ola e suia tangata e totele oka ma tau tia o le alofa le nao le atu ma tau tia o le pawa ma le mana ma le malosi ma le pule le atua tūro na malu fase kina sitsiri ese de lagu ai sau ina ia fasau taroina ina ia fasiotia ina ia tanumia ai sea le tau langa tongi ola to tongi le ola to tongi soifua Yesu ina ia mawhai ai ona lawe aina oe maha ule tangata ngasala le ngata lai va venga e sauni e le tua le anga o le tua pure ao i le mana ma le malosi ai ale tau langa tongi ola i Kalvari le soifua ato Yesu na sa mo oe mo au mai tatou uma ina ia lawe aina oe lawe aina au pa pena lawe aina tatou i lona tota na saunia mo oe ina ia whama ngalo ina tatou ang sala fa pena ai na fa sa taroina ma fa sia tanumia te tu man malo ai wa fio ai le langi ma o lo fo tu ma fa tali na tai au e fio ma yel tatou tai me tau langa tong yola na faia Yesu i lona soifua ato le ngo Yesu e pule i le tangata o fia Yesu o to i lalo le ansala to e fio i fole sa unia tau langa tong yola i lona soifua ato mai lo le peruna e i va fai poe e lua sfuma lua pero iva alo fai lua suma lua na toi na uma foi me uma ona fama maina i le toto e tusa mal tu la fon ale o iai foi se fama lingi no le toto o le iai foi se fama ngalo tau langan sao mia Yesu na fama lingi na ai le toto ina ia fama mai nai le tangata toi lalo le tangata na faia ele atua i le amatanga i lona fatusa aua se maluese saunia le atua e taulanga tongi ola e ala i lona toto na whamalingi ina le pēr lai le whiopa ia le atua le ni tai au ale ai foi se whamalingi ina e le ai foi se whamagalu ina angsa o mai lo leo le pēr le sfulu fai pusumaliva ma le sfulu whau bal whiau le ni tai au o le nei le usoe wa tātou sa loto e ulu atu i le mea sili o na paia ona o le toto Yesu i le ala fau e ola ai wa whapaia e ina e ia mo i tātou le ie pui pui o lona lava tino lea taile le atua
e ala le taulanga tongi ola mo oe mo a. Sai lua ele e pui pui, o ta tala ele atua le amno, e te sao loto hai mo sao loto, e te ulu atu le me sili o le paia. Aisea, le hanga na tala ele atua le taulanga le whaotang. Le hana na whaava noa Yesu, mea le lei, ma mea atotoa, ma whamanu ianga, e sāwa vali ma tātou te ui ai. Po le ala tātou le anga whaia, o a whaafita hau, o a whaafatia tāmai, o alu inga, ma mea e sau nia le laulangi, e whaleanga e whanau le atua. E le aise me tasi e le anga, ai le tangata, e whaatua tua mataltonu, o Yesu o ia o le amatanga, le alefa, o Yesu o ia o le ngatanga, le o meka, o Yesu o le soifua, na soifua pea, e toe fio whanua mai. Yesu folena, feta lai tai anei, o ia te ia le malosi, o ia te ia le pule, ma le mana, mai e leo fe au le tai anei, beia an tatou moa mai le leo le tai au, o au le alefa ma le o meka, o lo soifua, e ona le malosi uma, ona o Yesu. Amen. Hato whai ulu taro. Yo wa ue lo mātou o tua sisi e se. O e lava o le alefa ma le o meka. O e lava o le atua malosi. O e lava o le atua e te pule ao ao i me umu. Whaaftaita mau e te whaamanatu mai ate i mātou. Na o e le atua na e whaia mea uma le amatanga. Whaatasia i maritanga ta hola pale ali i o ngaru. O na o e whai le atua e te saunia mea le lei. Whapenana e saunia vāvenga. Pea whai mātou te tau ma whawhi tauri ma tau mai sātari mana. A o mātou loa whai ma le mautinoa. O na o e whai o le atua e totasi. O mai ana e saunia le tau langa tongi ola mo lau whanau o sa. I nei whai o na mātou sao, ma whai o na mātou maua ele nā wanoa. I le langi ma le ola e whawawau. I le nata e au whaau le matala i le langi e te fio whalua mai. Si tia whatasi mātou ma le au paia. Le manuia o e saunia le nā ai fau le Jerusalem fau. E saunia ma mau ai la tōma. O e ustai ma mātata o ia te oe. Whamanuia le atua le whaafonga lunu. Whamanuia foi tiu te whiau ma whaiva la whianga i aere ni asu. Ia iu ia te oe lo lava vi inga e whawawau lava. I lo lava suafa Yesu. Amen.